Ne paama taab rũndã avril rasem 11 bãng tɩ yãmb kiba wakat la wotone la tõnd na n deng n pʋʋsɩ lame yãmb sẽn yãk yam wotone na n kõsd ne télévision BF1 wã la n nan dat m wɛgs y kiba buud toor-toor n taas yãmb rũndã raara y kiba zuraado. Bãng tɩ yaa CFA wã ligd sẽn tar million a yembre la sũ-yĩng b sẽn boond ne farãndã tɩ Société nationale d'aménagement des terrains urbains koɛɛ-koɛɛ Sonatura rɩk wotone na n sõng sãab commune sẽn kẽ ne COVID-19 a bãagã zabra wotone. Bãng tɩ bãagã sẽn pɛoog n kẽ Burkina Faso kaanẽ wã sãab pʋgẽ wã ad ned nan ka bẽeda COVID-19 a ye. Aria mui sẽn ta tõnd nuu la Bobo Dioulasso Chambre de commerce a rɩk n na n sõnge sẽn wẽnd b taksi rãmbã tɩ boond tɩ taximen dãmbã Bobo Dioulasso soolem wã kũunã paam n deegame la pʋɩ woto wã ad yaa zu-loees bilfu n be a pʋgẽ wã taximen dãmbã sẽn be Bobo Dioulasso wã ad wilg b sũpã noangã sẽn taa tɛkẽ sẽn kẽe ne mui-kãngã pʋɩɩbã sẽn na n yɩ to-to ninga vẽenemã ad yaa kanika. Sãn-biisi d na n le pʋʋsɩ lame n yɩlem yaa wala yãmb sẽn mi wã COVID-19 a sẽn pɛoog n kẽ Burkina Faso kaanẽ wã bãag dãmbã sõora tara paasg bala rũndã wã ad yaa neb kʋbs naas la a zaka la sẽn bẽeda bã-kãngã wã sã n ne Cercle citoyen d'aide à la gouvernance de la COVID-19. Bãag dãmbã sõora sẽn tar paasg wotone wã ad tõeme tɩ neb wʋsg ka mi tɩ b bẽeda bãagã na yɩl n na n sõng nin-buiidã segrame tɩ gofenera rɩk no-kẽndr paalse sẽn kẽe bãagã me dépistage a wɛɛngẽ clinique privé rãmbã pʋsẽ le paase sula le kosa gofnɛɛra tɩ b mõlg n naage tɩ b tɩɩmã rãmba COVID-19 a bãagã zabrã pʋga tɩ bala ra tõe wã sõnga nin-buiidã fãa y na tɩ paama vẽenem n paase ne sul-kãngã taoor soaba yembre a Lukman Sawadogo. Bark wʋsgo mam yʋʋr Lukman Sawadogo la mam me be sulla pʋgẽ sul ning n boond Cercle citoyen d'aide à la gouvernance du COVID. Wilgame tɩ yaa sulli n gete sã n yaa ne wala balg n sig Burkina Faso tɩ a bãaga bãag longdmã tɩ sul-kõ wã getame na kẽnd buse n tõe n dɩke n yi ne wala taoor dãmba neb nins zĩ zãad wala yella y taoor wɛɛngẽ sã n tɩ wa wɛɛngẽ tõnd geta wala bõmb na kẽna zugu tõnd paasda wa tagsgo tõnd paasda wa yam toor-toore na yɩla bõmb na kẽna tõoge n pid wala bõmb daaba tɩ pʋga wɛɛng wã me rũnã zu-loees n be wʋsgo pipi tõnd yãs kaan wã ned bãng ka tõe n pĩnd n bãnge bãagã bee ne a bee ka be ne. Donc wilgame tɩ rẽndame tɩ b base so tɩ clinique privé rãmbã n tɩp neba tõog bõmb mengã n get bãagã yelle b tõe n seg neda wala ned sã n wa clinique wã bɩ b gese sã n tara bãaga bɩ b tɩpa la rũndã rũndã yɩ ka be bãagã n be ne fo sãn ka hôpital Blaise Compaoré yen tãa tɩ b tʋk fo n kẽng be wala tõnd yikame tɩ yẽ soaba a koɛɛda vʋʋmda kɔa b sã n yaag n ya sõma n tɩ yɩɩre n paasde tʋʋmd b log tõemda tʋʋmda tɩ b tʋmda tʋʋmba filme rãmba b fãa gilli yãmb sã n kẽng wa zĩisã taab n ka tẽn-gãnego a mikdame tɩ b ka tar fute ye yaa wala bãag wakat kɩtame tɩ neb wʋsgo b kõsg yĩnga b yĩ wɩngr yĩnga b ka yãt reegre sãn tɩ talla b yetɩ ro bala bãmb yɛɛsdame n tʋmd wa tɩ b ba yɛɛsda wa sɩɩs neda tɩ bãag wa long bãmb ye. Donc rɩ n kɩt tɩ soome tɩ gouvernement yiis teeda n kõ log toɛɛmã fãa gilli b bee tʋʋmdã pʋgẽ naag bũmbo ka be be n get ne buiida bɩ b fãa gill tar tʋʋmã teedo yẽ n kɩt tɩ b reeg neba n get neba yɛla sãn ka rɩ zu-zabr yĩng menga bɩ kõsg zaal mengã kɩtame tɩ b ka reeg fo ye yɩ paasre yɛla fãa bee wogdg ka rẽnda tɩ b sãeeg yɛla tʋʋm tẽngã Burkina Faso gill fãa gilli région fãa tara CHR log tɩ kãsenga b tõe n zĩiga tʋʋmda beene noor beene tɩ région fãa gilli bɩ tʋʋmda noor be CHR wã get beene n yɩ paas wala log tɩ yii n be wala village rãmb wã région rãmb bõnd ville rãmba ning fãa gilli tɩ b get rẽ tõe n kɩte tɩ tʋʋmda sẽege ba paam pãnga. Donc voilà, yaa woto. Tõnd me n tagse tõnd sullã pʋgẽ, tõnd sullã yaa neb wʋsg n be be, log-toɛɛm n be be, avocat rãmb be be, juge rãmb be be, journaliste rãmb be be, mam yag n. COVID-19 sẽn kẽ Burkina Faso tɛka t'a yɩ sabab tɩ neb 19 maan kaalem. Nebã ket n nargda pãngã na n sõng goos neerã na n yet tɩ b na taoog n yɩ yel-kãngã pʋga lob yõore ne COVID-19. Yaa rẽ n wa ne sũr ninga b sẽn boond soab ne farãndã tɩ Société nationale d'aménagement des terrains urbains koɛɛ-koɛɛ Sonatura, tɩ bãmb na n dɩk ligd sõor sẽn ta million 1 na n tɛɛge sãab commune na n yet tɩ bãmb me na n tõog n kogl b nin-buiidã yõore sẽn kẽ ne COVID-19 a bãaga wotone. Na n tɩ paama vẽenem n paase ne Mamunata Kabore. Arba avril cuugu rasma nii wã sẽn loogã, tʋʋm noor la ninga sẽn geta parcelle sã yelle tɩ b boond koɛɛ-koɛɛga ne nasaar n de tɩ Sonature, rat n na n yet tɩ Société nationale d'aménagement des terrains urbains wã zẽka b noor n kẽng sãab soolmẽ wã. B sẽn kẽng zĩ-kãngã wã, ad yaa bãmb me na tog n yãag sãab commune rãmba sẽn kẽed nin-moorã ne COVID-19 a bãaga wɛɛngẽ wã. Rẽnd yaa ligdi sẽn ta seefa wa 1,190 la Sonature dãmba sẽn dɩke n na n tog n kõ sãab commune zãadbã wotone wã. Kũun-kãngã nooga sãab commune da maire a Joseph Dipama sũuri tɩ b pɛg Sonature no-kẽndrã wʋsgo. Bark pʋʋsg loogr poore, b leba n meng zẽgs koees n na n wilg Sonature dãmba tɩ b tõe n tʋg n gãanda sɩɩ. Bala bãmb na n dɩka ligda tɩ ligdã sɩd kẽ zĩig la ninga yĩnga Sonature dãmbã sẽn zẽk b noore n na n wa kõ bãmb ligd kãngã wã. Tõnd sũur yaa noogo tɩ tõnd wilgdi tɩ kũunã tõnd sẽn paama, tõnd na n dɩka kũunã t'a kẽng zĩig ninga sẽn segd n kẽnge. Rẽ tõnd dat na n wilgame tɩ tõnd da zoe n ninga sul dãmba, d ninga sul kẽenga sãab commune pʋga, la b ninga sul dãmba tõnd village rãmbã goagla rɩtgo tɩ b zabd baaga zabre la kũunã sẽn kõ yaa conseil municipal la yʋʋr yĩnga. Rẽ tõnd na n paama conseil municipal la représentation ba yaa bureau wã tɩ d zĩndi n ges d na n maana wãn to-to n tõg n dɩk kũunã t'a tõg n ta zĩig ninsba a sẽn segd n ta tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ sõma. Tõnd na n dɩka lame n bao teedo. Teedã yaa bõe? Yaa teed ninsba sẽn wilg tɩ tõnd segd n tallame n tõog n zab baaga, zab ne baaga. Sãaba mairie wa logr poore, Sonature dãmb na n kell n zẽka b noore n kẽng wogdgo arrondissement nii wã pʋga. B sẽn kẽng be me wa me, ad yaa tʋʋm ninga b sẽn dag n tʋʋm sãab commune wã tɩ loogame la b sẽn le lebge n na n yɩl n beene wã. Arrondissement nii wã maire me na n leb n yɩlma bark pʋʋsgo wala sãab commune maire sẽn dag n maana, la b wĩnigame me tɩ bãmb me na n dɩka ligdã bala n tʋme. Rẽ wɛɛngẽ tao-tao ne tʋʋlem b na n luglga sulsi n na n gese b sẽn na n dɩk ligdã n da wala koglem menga sẽn keel ne coronavirusã bãaga wɛɛngẽ wã teedo bãmb sẽn na n maana neng la ninga. Kaam wã tõnd ra yaa toog ne tõndo parce que moyen ra n ka be ye. Tõnd me ra débrouille bil bil ne tõnd me sẽn tar nugẽ. Wẽnd ne a sõngre d paamame tɩ Sonature tagsd yelle n na n wa sõng tõndo. Donc tõnd sẽn mi bala, tõnd pʋʋsd la barka la tõnd wilgba tɩ bãmb sõngrã a pa na n dɩk n tʋm tʋʋmda to tɩ ka sẽn na n dig bãaga tõnd arrondissement sẽn soog tɛk pʋgẽ ye. Donc tõnd tagsdame tɩ ka ne beoog bala tõnd na n ninga sulli, sul sẽn na n ges kũunã yaa 1,190 la Sonature sẽn yẽka noore wa kõ tõnd tɩ deg n sõngd ne bãaga. Arrondissement nii kogdg soolmã leb n paas sãab commune de loogr poore, bãng say tɩ Sonature dãmba ka na n yals wotone tɩ b kellame n na n zẽk b noore n ta kom-sɩlg commune wã. B kellame n na n le sãage zĩ-yãr soolmẽ wã ninsa a yiibã me wotone. B sẽn leb n zẽk b noor n ta wã, yaa bãmb me na kell n yãag nin-buiidã sẽn kẽede nin-moorã ne COVID-19 a bãaga wɛɛngẽ wã. Ra tɩ wilgame tɩ tõnd votame bũmb n ta wa 15 millions, 15 million. Voilà, tõnd autorité sanitaire dãmba dat n yet tɩ ministère de la Santé wa. Wala kũud me n na n kõ bãmba la en attendant mairie rãmba tõnd n sɩɩbl tɩ yaa wogdgo sãaba kom-sɩlga n fãa gilli tõnd mamsa 1 million 500 na kõ mairie fãa gilli tɩ b reeg. Tud dãmba sẽn gilg n na n kõ wã, b wĩnigame t'a ka na n tek wogdo kaan bala tɩ bala b magdame tɩ ra yaa sẽn watã bɩ b modge t'a ta wala tug n leb n paas Bobo arrondissement tãabã me tɩ bãmb me reege n sõng b menga. Bãng tɩ ka commune kẽensã bala Sonatura sõngrã sẽn kẽ ne COVID-19 zabra Burkina Faso kaane ye ad sul-kãngã le ning b nug paoosẽ la moasã ad yaa million a tãab lob rɩk wotone na n teege ministère ninga sẽn gɛta laafɩ wa yele b moa pʋgã ne COVID-19 a bãaga Burkina Faso kaane d na le tɩ pama vẽenem n paase ne Mamunata Kabore. Yaa sefa wa million tãabo la Sonature tʋʋmda noor dãmba rɩk yaa n na n kõ ministère la ninga sẽn get laafɩ wa yelle sẽn na n yɩl n yãagba sẽn kẽed ne moor la ninga pʋgb sẽn be wotone wã rat n yet tɩ b zabra ne coronavirus a bãaga wɛɛngẽ wã. Sonature taoor soaba rat n yeta directeur général la Asoabou Diallo bãmb wĩnigame tɩ bãmb manesmã wotone wã yaa bãmb me sẽn mi tɩ moorã ka tolg n yaa naana ne ministère la ninga sẽn geta laafɩ wa yelle rẽnd bãmb sẽn kõ ligrã wotone wã yaa bãmb na kell n yã ministɛɛrã b no-kẽndrã ne coronavirus a zabra wɛɛngẽ. Rẽnd ministɛɛrã rãmba na n pẽga kũun-kãngã wʋsgo la b kell n na n pʋʋs Sonature dãmb bark wʋsgo ne b yam yãk kãngane wã. Ministre la ninga sẽn geta laafɩ wa directeur de cabinet wa sẽn deeg kũunã wotone wã a Emmanuel Sorgo bãmb kell n wĩnigame tɩ na n yɩɩ ligdi sẽn na n wa sõng bãmb tɩ b paam wala koglem menga teero sẽn kẽer ne coronavirus a bãaga wɛɛngẽ wã n paase. Sɛka yika million tãabo sɛ-kãngã tõnd na n dɩka lame n da zabra teero bãagã wẽngẽ bãag ned sẽn boond t'a coronavirus COVID-19 kũun bil ka be kũun kãngã na n sõnga tõndo ne zabra teed raabo yaa mask rãmbã yaa bõe-yõko bõe tɩ EPI, équipement de protection individuelle, ne réactif rãmbã na yɩl n tõog n zabe ne bãaga. Tõnd tẽedame tɩ kũun bãmbã na n sõnga tõndo tɩ bãaga yɩ tõnd tẽngã tao-tao. Rẽnd sã n yaa ne gɛɛl mamsga Sonature sẽn yik n yals wotone n na n yãag Burkina Faso moorã ne COVID-19 a bãaga wɛɛngẽ wã bãng tɩ yaa seefa wa million wɛ la b sẽn yiis wotone wã n na n sõng rat n yetɩ mairie rãmba n leb n paas ministère de la Santé wã tɩ y bãng n saame tɩ yaa seefa wa million tãabo la b sẽn tog n kõ ministère ninga sẽn geta laafɩ wa yelle n leb n na n tog n kõ wala mairie rãmba sẽn ta naase mairie fãa million yembre la tus koabga. COVID-19 a sẽn paam n kẽ Burkina Faso kaane neb wʋsg kell n lʋɩɩs b toogo na yɩl n na n paama yãag goofneerã zabr kãngã pʋga mosã wã ad yaa seefa wa ligd sẽn ta million a yoobe la marina markɛta taoor dãmbã rɩk wotone na n yãag tẽn-gãaneg logtr yira b mooba pʋgã ne COVID-19 sã n zʋʋge sɛk pa yãabr kãngã wã ad b le sõnga tẽn-gãaneg log toɛɛmbã ne tʋʋm teedo b sẽn boond ne farendã tɩ moniteur multiparamétrique matelas mousse rãmba n le paase b sẽn boonda soabã tɩ chariot brancard dãmba na yɩl n na n paam n rɛgs bãag dãmba kũunã kaseta soaba a Mamunata Kabore. Kũunã wotone na ta seefa wa million piiga la tus pisoobã ad yaa kũuni marina market tʋʋmda noore sẽn dɩk yã n na n tog n kõ tẽn-gãneg logtora yiri bãmb me na sõng ba sẽn kẽede ne bãn-dãmb la ninsba sẽn tar b coronavirus a bãaga zãabo rẽnd tõe n yẽeme tɩ kũunã pʋgẽ yaa tʋʋm teer buud toor-toore sẽn tõe n sõnge ne bãan-dãmbã zãabo kũunã a sɩd yaa bũmb sẽn na n sõng log-toɛɛmbã la b wĩnig yã rẽnd b sũur yaa noogo tɩ b pẽg marina market no-kẽndrã wʋsgo. Marina market rãmb me wĩnigame tɩ bãmb kũunã wotone wã yaa sẽn kẽede ne tẽngã taoor soaba président Roch Marc Christian Kabore sẽn zẽk koeega n na n wĩngi tɩ ned ka fãa sẽn tõe n sõnge moorã pʋgẽ bɩ a maana sẽn tõe. Nikama Fousseni, mam yaa comme on appelle le DRH de Marina Market. Yibe tõnd wa hôpital Tengano n wa kõ kũuni parce que naaba la boolame tɩ neb ninsã fãa n tõe wa sõngo, comme on appelle, pour que tɩ zab ne COVID-19. Yẽ ne yĩnga yibeoogã tõnd waame n na n wa sõnga, comme on appelle, hôpital rãmba ne nin-buiida, yaa masẽn rãmba, yaa masque rãmba, yaa lit rãmba. Bon, teda yaa wʋsgo, donc teda n lika n ta million 300 la tus 50. Marina Market rãmb na n kell n wĩnigame tɩ ka na n yɩ bãmb kũun tɛk n tɛk la woto ne sẽn kẽede ne moorã ne COVID-19 a bãaga wɛɛngẽ wã. Bãmb ket n bee yẽsg pʋgẽ ne ministɛr la ninga sẽn geta laafɩ wa yelle n na n gese wala la yaa sẽn wata yaa wala sõngr bõe buud la b tõe n le wa maan n paase, n na n yɩl n bala tɩ b modge, n na n yɩl n bala tɩ d na taab ne modgde tɩ coronavirusã bãaga a yi Burkina Faso ka. Yaa wala yãmb sẽn kelg mõ-mosã wã, ad yaa seefã ligd sẽn ta million 300 la Marina Market taoodãmbã rɩk woto ne na n sõng tẽn-gãaneg log taoor yirã b mooba pʋgã ne COVID-19. Mosã wã y na n talla taab n kẽng Bobo Dioulasso sẽnesã tɩ bala beene taximan dãmbã bee sũ-puur pʋga sẽn kẽ ne kũun ninsã Bobo Dioulasso Chambre de commerce sẽn dɩk n na n sõng nin-kẽensã sas-kãngã. Kũunã sẽn yaa mui sẽn ta tõna nu a wotone, ad bʋrg na n be a pʋɩɩbã pʋga tɩ bala sẽn wẽnd b taxima dãmbã rag n tagsdame tɩ nika fãa rag n tõe n paama wala mu-yʋlga yembre yembre la bãmb sẽn ta wotone wã, a yɛla ka lebd beene ye. Y na n tɩ paama vẽenem n paase ne Soto Justin Dabire ne Mamunata Kabore. Tagsɩ rãmbã sẽn yas wotone wã, yaa b chauffeur dãmbã la sẽn tigim taaba ro-kãngã noorã. Y tõe n tẽedame tɩ yaa nebã sẽn wa n na n suk mu-yondã ligd sẽn yaa to-to la bãng n say tɩ ka wotone tɩ yaa taximan dãmba sẽn sokd b mens n get n mui kãngaane Chambre de commerce sẽn be Bobo Dioulasso soolem wã sẽn dɩk n kõ bãmba, bãmb na n poɛɛ la wãn wãna tɩ zemse sẽn kẽed ne bãmb sõorã sẽn yaa ka tɛkã. Mam yʋʋra la Bukar Tinto, mam menga taximan le. Bon, tõnd gilgdame wẽnd n tig tõnd rũndã ka wã yɛɛla tõndo tɩ gouvernement na n kõ tõnd sõngre tɩ tõnd da kẽnd ne taxi ye tɩ b na n sõnga tõndo. Tõnd mengã kẽnd menga pa maaga we tɩ b le tõnd yalse ha tõnd pa kɩɩs noore, tõnd wa yalsame. Bon, wata tɩ be tɩ rɩɩb la b kõ yã tõnd wa n ta wa rɩɩb ninga meng n bɩ zĩigã menga baa ne pistã meng ka tõe n pʋɩ rɩɩbã menga tɩ yãk b yella ninge. Bon, tõnd yaool wẽnd ka tõnd yel b kobsi menga bõa tɩ bãmb wa n wa mu-yolg tɩ tõnd nu faa kargɩ tõnd nu na n ke ned fãa na n dɩk bodg menga pa gũu neb ning n be ka ka sek ye. Bon, tõnd me yit n gilgd pa noog la tõnd yit n gilgd wɛ, tõnd yitame n gilgdẽ n tʋʋmdẽ la yella tõnd me tõog n paam zãad zagsa sɩd bãagd fãa ne bãaga pa bũmb n solge. Bon, la tõnd sã gilgdẽ ned ka be sẽn tõe n yaas tõnd yãoogẽ n yet tɩ ya woto la woto, woto la woto, ãmba yella wa n paama tõndo. Kãngã na n sɩd yika taximan t'a sũur wʋsgo tɩ b tẽeda tɩ yãagr sã n ka na n zĩndi rẽnda me tɩ tẽngã taoor dãmb bas bãmb bala tɩ b lebg n sɩng b tʋʋma tɩ rẽ n na n sõoge rẽ wɛɛngẽ. B wĩnigame tɩ bãmba sẽn ka rat tɩ bãagã piug n kẽng taoorã, bãmb sã n na n dɩkd nebã neb tagsɩ rãmbã masã, bãmb modgdame tɩ nebã sõor ka leb n yaa wʋsgo tagsɩ wã pʋga la a baa ne rẽnda ad poliis rãmba tɩ yõgda bãmb bala. Tõnd me doa n tara neda n tõe tɩ bũmb ning sẽn wa n be be baa b yik yõg tõnda. Tõnd wʋmame tɩ b ra rɩk nebã n zems woto, neb yiibu, nebã wãna. Tõnd wʋmdã yẽ goama mam mengã yasam wẽnnaam taxi wã n ta b yõka maam mikame ne yãnga tãa be mam taxi wã pʋgẽ tɩ b yõk maam n dee taxi wã looge tɩ tusa nu taxi wã ket n bɩ a fuur yɛɛr wã pa yaa n yiisna de. Bon, a tɩ sõng tõnd mengã yaa sẽn get sõngrã menga alhaal kãngã yaa tɩ wingame yaa sõng bõe, yaa sõng bõe. Tõnd ne mengã na n yaa koama na tõnd saam rãmb la tõnd mik taxi wã wẽnd pʋgẽ yaa meng ka manegd bãmb yella wa tõndo. Donc b gese b tõe n maneg yella modɛl yĩnga ned fãa ket n tõe n paam n kõ noorã b manega tẽeda tõnd rat n yɩɩda. Taximan sã n tẽedame tɩ yaa ligd daabo la b sẽn yõgd bãmb wotone wã, ad police municipal la tõnd tʋmd n taaga sẽn be Bobo Dioulasso soolem wã sẽn paam tõkr ne wã, b na n wĩnigame tɩ bãmb yõgba ka ligd raabo yaa sẽn na n yɩl bala tɩ taximansã me modg n tũ ne-kẽnda la ninsba goos neerã sẽn dɩke sẽn na n yɩl tɩ coronavirusã bãagã piuugrã Burkina Faso wã a kʋʋ koɛɛ-koɛɛga. Police municipal la Bobo Dioulasso soolem wã b na n kellame n kẽng toore n tog n wĩngi tɩ nanda tɩ bãmb dɩk sɩbgr buud toor-toore sẽn taas taximanes la ninsba sẽn ka tũud no-kẽnda la ninsba tẽngã taoor dãmb sẽn dɩke bãagã wɛɛngẽ wã. Bãmb deng n yiime n na n saglg taximansã tɩ b paam n wʋme no-kẽndrã võore n tõog n tõe la ad baa ne rẽnna kẽer kell n yãka yam n ka na n tõe yaa rẽ wã ne bãmb yõgba wotone wã. Rẽ wɛɛngẽ b kell n wĩnigame tɩ ka taxi rãmbã yen yella bãmb sẽn. Yõgr wotone wã bãmb yẽ paama tagsɩ sõore sẽn na n ta 41 sẽn ka tũud no-kẽnda wa n yõg n tog n bĩng fourrière n yaa sɩda la a tricycle rãmb me sẽn mi n dɩk nebã sõor tɩ yaa ka tɛka tɩ b yaool n wilg tɩ b sõm n yalsa b tʋʋma nanda tɩ coronavirusã bãaga bʋkã yaa tricycle dãmb sõore na ta koabg n digd 75 me la bãmb sẽn paame n yõg wotone wã tagsɩ malsã na n wilgame tɩ yaa sɩd yẽ tɩ yaa bãmb laafɩ yĩnga la police municipale la sẽn maan wotone wã la yaa tẽngã taoor dãmb me bãnge tɩ yaa sẽn yaa toog ne bãmba la bãmb me sẽn maan wotone wã rẽnd b sãn sɩd dat tɩ bãmb kell n bas tʋʋmã gill fãa kɛpɩ rẽnda me tɩ b modg bala wala bãmb sẽn dag n togs tɩ loogã n sõng bãmba ne yãagr buudu bala bãmb me tʋʋmda noorẽ yaa ka yi kõn di. Ya kale na n pag rũndã kɩba kuilemse wẽn sakr poorẽ y na le paam taab yĩndaare ne laafɩ.